Mangido maapami bolo tung majolo huhami mapuri huhami. Totong ma rade hamu mangajari hami jalamani roy hami. Soni ma di hamu permusik nami ngamang rade hamu. Mauli ate ma kabe majalah horas. Dalam nami dong bersetabi jalan marsoba. Asa anggiat di partikian parsaur maduau ni dainango. Asa manuk pa amata dua mertua debata. Ditupagi ulau no merdala di bagas adame dolas ni roha. Ala amata debatado pangalapan diakka sangap diakka hagabio. Alu damang majo tu amata nomor 2 debata. Gabe majalah horas maulade madi hamu permusik nami. Allahu boto hamido amat raja inang sori pada raja paduturi raja pangajari. Asa dituturi ulau nami jala diajari hami mangulau nulanon. Asa nang maralo tuhuta. Sang abdo dia ka amang raja do inata sori pada. Adu damang ma tu amat raja inang sori pada na lihat na lulu. Mau lihat madi hamu permusik nami nunga dilihat kamu pangiduan nami. Ala neng buan nami ala neng mulan nami nama totorami. Hami suhut nang suang soni nama donga tu rap dohot baru nami. Bere ibe bere nami. Asa marmula mana rengkam marmula mana uri. Di partuau ni na tua nami on. Baik damang ma godang mulai. Maulate ma dia mang permusik nami nang mabang gudang mulai. Asa umma dalan nami marsoba tu amat raja tu nang sori bada. Ala dipakai lawan ruang nami do. Di aka pangajari ni amat raja do inang sori bada. Boy terulau kami on. Baik damang ma godang sobai. Maulate mados marwata bolo marliat pesa halimate ya maulate madiamu permusik nami asa mangaliat hita namar dongat tubuh asa liat gabe liat horas hita selalu natar numubi pinopan na tuwa di pudian na tuwa baik damang ma permusik nami godang liat-liati.
musit nami song ni madiamu boru nami amang boru. Ada orang subuh kami totor tahun partikan na ulion partikan na lehiton ate adong sipatu paumuna tar lumobi mabarapun inang tanah burjon pasah tabi partikianon tuhamu amang boru nami bere ibe bere saduhna. Ada di masa tamudo tu borumu dohot ibeberemu. Jadi asarohami lawan padu pamu. Jadi diamu aka boru. Asata soba hula ta. Amak paluar kursi. Bae mana hopartusi.
matua naman dok. Si titi masih opa. Odong laus di rumah. Tersongoni pe sopa-sopa nami. Marado tula ulai. Saya kurang pinasuna. Jadi di ita boru bere. Dang banomu perserangan tu natulangon. Jadi mau lihat matulang. Ubasa pertikian tutulang. Nama ngoro ilas ni rohang munay hami. Hami penian sa sitong naroro hami na lauman na binabiamu. Alay nung sahak masabi-sabi nami tamyang nami ma. Gomos ang giat tamu sudi di paso-paso Tuhan ta. So ngoni ma amang boru di nang roha muna. Lau marsopa tu hami. Di padari daw kamudo silas ni roha muna. Di leo kamudo hasil linya ni ulay munay. Tuhami hula-hula muna song-sopa ni humuna. Mar-mare-mare tangan nami las maroha nami disi. Asa dohonon nami ma dihamu amang boru. Asa tobak ni siya balo para saran ni liang-liang. Horas sami hula-hula muna na macaro. Tugad dana dihamu pamuruan nami na mga leyan. Suang-songan ni ma amang boru. Di tamiyang nami hula-hula muna nang di tamiyang tasaluhu na. Hari-ara maabonana. Hari rugun ng bulong na. Horas sami hula-hula muna na pinaramana. Tugabi na mahamo amang boru nami na pinarboru na. Matutu. Lalay tasik kopi na mati na bababa. Maulati magabi majala horas. Asa tasik kopi maulaw tadi panortorota di baga sa partikyanon. Namalo nami parmusik nami. Hatani nama dua nama dokon. Tinahu mual tio bina itu panuhatan sikop mangenge boras. Baik damang masih tio-tio kamu tu hasatan asal dok kami itu luhali horas. Langsung mangihuk mak. Marade hami perkelingo muna mano-mono di haroroni rajai. Upasahat tami mapartikyan o tuhamuna. Tulang nami sinabela, mangihut tulang marapau. Mau lihat ma dia mang boru nami. Ya, sudah kita bersopat tulang tak? Menghadap tulang tak menghadap.
hamuna perkelingon nami marga sirait. Gabi tulang. Molotumpe akamang boru. Oh, lo tulang. Songoni giharoro nami madapot tok kamuna. Dinarohami mga dopi bakini iboto namion. Oh, lo tulang. Molotumpe holan eme na maldudujo na buhi hupasat tami doho perbuipil. Songoni do ina matuwe madohonon nami akamang boru. Oh, lo tulang. Asanggiat na maludu di hamuna panggabia parhorasat di budian ni iboto namion. Iman ya tulang. Songon nilo ni nama tua madohonon nami. Asa di rumah men napoki bahul-bahul do binoa pasalongan. Pirma saluhuna todimuna nang dia kapinopper ni iboto namion. Luju-luju ma di hamun dalan ni panamota. Madudu. Songon di hitabatak kubok kami do tutu eme namar luddu songon hata ni eme namar luddu anggiat matutu tujuluan ni arion hubere kami bere namion lunga gabe maranak marboru marpahupuyanak marpahupuy boru satu namar nini marnono nang pangiduan nami manang pangiduat tatutuhani lubur siongoni manian dilian tuhani tuhamuna poparan ni bere namion. Iman ya no pululi. Duma panggabian parhorasan tujuluan narion nang dihamuna. Songon hata ni parbuepir. Songon hata ni natua-tua mandok. Asa pir main napoki bahul-bahul pasarongan. Pir mato dini hamu sude na tininggal hon ni bere namion. Jala luhu jala suruk-suruk matu hamuna ro dalan nya kapas samotan songon ima. Madudu pululi. Jadi songon dia pemuseng tu na saturusna asa molo hata ni eme namar ludu dohot parbuepir ba songon ima. Batu pahami doa katulang muna. Ima ulos sakot. Nanaing sipasahaton nami. Tuhamuna akaparkilingon nami. Oh, lo tulang. Satu kijura sahubajo molo barita na hugigisir upung taringo tu iwoto namion doho tu amanguda na manubuhonon arong basawti sesarana lai hola ni woto kodo naro manangabe si uleon nami na arong dison akka bere nami dak ya bere kami alai maulati mari tuhani sehat-sehat doa musalhut tong do dami molo poda ni dopung nari hita dida ibotong di borum di ninnaro alai maulati mari jehoba sahat gejang ni umur madiha mo kabere nami ibebere nang rodi pahopu saluhuna nang dia kana martino do hope tongdo ingot martulang tu sinabela akka bapak opung muna na martino dohon bapak muna na martino dohon ingot do martulang tu sinabela jadi song ni be barita na boy upasa tua muna akka bere nami ibebere ba di pas-pas tu ma musalhus ima barita sa kami tulang muna nah harap di sinapangon Mau liatin matulang. Di ulus mangarade mahamuna rap do hamuna sa luhuk na dapoton bainon nami tulang muna Pos maruhan nami di siraja nami. Nung adibuto takas ulo nami di tikyon asa hupasa tami jo ulos na marabu ulos pargonggong di akka bere nami di akka boru nami pahupu nami sa luna ngadi boto hoy perkusi bama kodang na hupartusi Ya, baik kabar. Maju anak cakakan. Anak cakakan.
mahupasatami. Ulo sakot tuhamuna, anggi ma sakot panggabian parhorasa tuhamuna. Ima tulang. Jadi abang baru ala di sodro tulang. Gabi tulang. Pasatami tu nasida, saya pasak nasida, kipenon nasida. Maulate tulang sa halimang kalusi pinamian nongan do tutulang marpaong. Jadi mulai tema tutu di Hamuna berenami sinabela napasato tuhami acaraon di bagasan tikyon. Jadi tu Hamuna dongan sabutuha mananggeleng ni berenamion. Oh lo to. Sesuai dohot keputusan manang pakatayot tanah bodari. Iro tulang. Ala tolu do ulos pangiduam muna. Oh lo. Upasatami matuhamu hasahatan na atur hamuma. Oh. Nidak roha tulang bolodos roha. Saya may tu anak. Pasakoman. Tu anak ni day nangon. Saya may tu iboto muna. Boro ni day nangon. Mga pehonulos sa amin ito pargelengon namin di bagasan tikyon. Baik kamu ma godang na hobartusi. Ima Panginoon namin ito hamuna. Ya maju anak. Maju baru. Maju baru. Maju baru saya. Bahwa kursi sudah. Bisa tahu melewati ini bos rohana. Bahwa kursi anak yang baru di Nono. Iya. Saya ada doa mas bayi. Pasakoman pak. Paswa matariwata sakot maka panggabian sakot maka parhorasan di hamuna salu na buti mamang baru asa songon yoni pasamadohonon nami asa tubuh ma simar lasuna birurani purba dua asa di hamuna sude akabere nami ito nami pepeng mahamu sarma dua jala liling maham mangulu buti ma Maulate ma tulang raja nami hulolo nami sinabela mangyut tulang nami marpaung. Alay pos dorohan nami raja nami dang nagajang hotangi di pariagi rajai pedek bulungi ditinggal hor rajai manang songon dia peso bani hum nami marado por rajai hatani nama tua nama dok dak sudah burung nang sosakut jadi balia dang sudah tami romat soba pasahatun adat ni hum nami tur rajai bolo pesi jamau ni tangan nami naso sadia ima jo pangiduan nami raja nami abi emang bor ya dihita bola hasuhuton termangaradi borhat kita lau manoba tulang tahula ulata soni madiamu par musik nami ala borat mahami lau manoba hula nami tulang nami saluhutna baik damang ma godang na hopartusi hido sanado babara uluhong ma
pinasahak muna tu hami sa luhuna suang songoni nang tutulang tamar marga marbaong hami pemartami yang matok tua mata debata asa diliam matong dihamuna gabi ni naniula sinur nang pinahan horas nang di hajol Ima tututu. jadi buah tulang jadi songoni ma at kamang boru isay mahita manipuli ulota Hulala. Raja Ima mangido hasakatan nay. Wala ate mang boru. Jadi songoni ma di hamuna amang parkos sinami. Gabi pong gabi. Tinaho main na mueltio binaip tu panuhatan lao mangeng geboras. Main magodak si tio-tio. Pado mo tu hasahatan. Las tuluhali mahami at tong madok horas. Ano pinatuluhan oras? Sabar majo ula-ula itu. Mesi terus. Uhud mangihut tulang tusi. Tulang bau nami. Raja nami alasan nama partikiano tuhamuna raja nami. Ngamangaradi hami parakeling muna majalo di aroro munai. Partikian na leto no pasata mi tuhamuna tulang nami si terus. Bora tulang nang hula-hula nami aman aman hamaragi. Si terus. Nungarade hami manomu-nomu haroroni rajai. Baidang mamang godang na hopartusi. Ya tato tomu. Ya soba.
Bima tulang. Kamang guru. Oh, lo tulang. Ison nung araw kami tulang mumarga si Dorus. Ima di parsaromatuan ni iboto namin ng jumolo. Para jungoluon. Oh, lo tulang. Yaroro namin kamang guru. Ubak kami do. Ima eme na olo marludu. Asang gihamu na sa lut na. Tarlumumi ang dipinopar ni iboto namin. Ima tulang. Marludu dihamot ng parhorasan. Marludu manak pagabi tujulan neron. Suang songoni manang borbuai bir. Boros bir tadi. Bir mapoki baul-baul pasolongan. Bir matok tadi mulai salutna jala julu-julu maria panawatan. Ma Oh la petung songoni. Nabi terbuat kami akawang boru. Las marohan ibadan suang songoni batang na portot di mua. Di pasu-pasu tuat kami makorfun hai pasot di hamu saluhutna. Maula di matulah. Hasahatan di perbuai bir. Alarap do raja tulang nami do hula-hula nami asa sa halimang alusi hami do rohan nami di pasak majo tu bona tulang storus. Malate mamang boru. Ngasih sadahat abi hami akamang Iya. boru tersinggut di perbuai bir na huwak kami. Dus marwata las marwata. Maula di matulang. Nabu pasaton nami tu hamuna san hami tulang muna mereka sitorus. Oh, lo tulang. 12 ma amang boru. Oh, Ya sahatan da sama onom ma. Onom. oh lo tulang. Perni. Iya. Iboton namion. Oh lo. Anak do boru. Oh, Abotan tulang. mana sida salutna. Oh lo tulang. Tabana muse. Bahu pusyana persagoma ma. Oh lo tulang. Walu. Bahu pusya boru. Persagoma ma muse. Walu. Tuni ini persagoma matong. Sada wali Tunono. Saya ada matong. Oh lo tulang 10. Lain nami nomor rangki masih ada. Oh. Perwakilan mak. Parlabo mai. Ayo lo. Do 10 sada. Do tuna boruna. Tuna boru muna. Go, Dia nak 12. tani. Sodo. 12 bersiap-siap nak boru. Na opor tu sih. Ya, maju anak pertama. Kamu tulang tak soal tidak tadi. Iya, kamu tulang tak. Anak kedua. Alam batu dulu. Alam bau batu. Baru rumah. Baru sakalan. Pasata mi medyo muse tu tulang muna tulang. Bona tulang nami Pasata. terus. Bolo hasatan dulu tu sa kami tulang bona tulang tulu tu. Oh, lo tulang. Tunggu raja tenar budaya. Oh lo. Naroha saya ada motu yanak ni ibu tu namion. Saya ada motu Oh, lo. boru. Persagoma matu bau pusoni maulan pangidon nami. Iya. Ada surat. Pemergat tidak nakaning ngaho be macalo sa tulang ta tulang bau marpau sonari sini berdua majo sian bona tulang ta sitorus. Tolo. Tolo. Ano majo lo? Oh, ano ang buhay mo? Ano? Ano?
Jadi Ya. songoni hata-hatan na tong songoni. Saya ada Wala. mamusut tu anak. Saya ada mamusut guru. Persako mama tu pahupu tarsongoni matok pangidon. Gabi. Jamang manggodang nai. So sata mi uluson. Ya, maju maho. Apara. Maju pakuri. Maju pakuri. Iya. Jadi songoni mak. Bolo tungpe di dia aka bere muna maringanan totong matami ako kamuna asalam tu bisuk na tu pitaro tu aka arina mangihut jala di tamiang munay na totong do na laho jalon nami tu aka pudian ni arion raja nami rodo hami totong madapotok kamuna songon pasahato soban yuhum nami alay pos dorohan nami raja nami labit dohata nami songon bulung dang ala nagajang hotangi di pariai rajai pedek bulungi di tadi kor rajai bolo petu sadi songos sosadia sipatu paun di tangan nami songos soban yuhum nami madapot tor rajai las marohani rajai Tapi yang bro. dia mupar musik nami paipi atur hodde ba atur baba di namar dongat tu pasulubak kita nang borhat mahami manopa tulang nami siturus pona tulang nami siturus hula ama nami orang siturus baik damang ma godang na hobar tusi borhat kita sudah borhat